Сунтар улуутун төрүттээх Илья Никитич Потапов 1941 сыллаахха бастакы хомуурга Кыһыл Армия кэккэтигэр ыҥырыллан баран сэрии уот холоругун ортотунан ааһан 45 сыллаахха төрөөбүт дойдутугар түөттэ улаханнык баарын, ол эрэн бүтэһиккэ диэри кыайыы иһин кыргыһан кэлбитэ. Сэриини барытын ааспыт саллаат туһунан Ньургуяна Егорова сюжетыгар көрүҥ. Сэрии Илья Потаповы самнара сатаабыт эрээри саха саллаата хаста да бааһырдар армия кэккэтигэр саатын сүкпүтүнэн ыстыыгын туппутунан бурҕа булдьа быһыгар уоттаах сэрии толоонугар төннөн кэлэ турбута. Төрдүн биир сыллаахха отыгар бастакы хомуурга сэриигэ барар. Сэриигэ баран баран оттон Калининскай фронунан, Второй Украинскай фронт, Первый Белорусскай фронунан сэриилэһэн артиллерияҕа наарыйдьыбыта үксүгэр. Уонна үстүөттэ улаханнык бааһыр араанньы буолан уоттаах аренаттан оттоттон ааспыт киһи. Илья Никитич бастаан бэлэмнэниини ааспыт. Кэлэр сылыгар Киев туһаайытынан 675 артиллерийскай полка үһүс батареятыгар сэриилэспит. 44 сыллаахха Катюша ракетницаҕа иитэн биэрээччинэн сылдьыбыт. Харьковы, Белоруссияны босхолооһуҥҥа кэнники түөрт ый Украина эргин немецтэр миинэ иитэн хаалларбыт сирдэрин ыраастаабыттар. Бу курдук Илья Потапов уот сэриини ортотунан ааһан, саҕаланыаҕыттан бүтүөр да киирсэн, дойдутугар 45 сыллаахха балаҕан ыйыгар эргиллэн кэлбитэ. Тапталлаах ийэ сирдэрин иһин тыыннан да хаастаабатахта, бадьыннарын ыраах алаастарын сүрэхтээнин хаххалаабыта хаххалаабыта чуйбатахта. Тапталын Аннаны көрсөн алта оҕоҕо күн сирин көрдөрбүттэр. Билигин Потаповтар аймах кэҥээн, халыҥаан Улуу Кыайыы 70 сылын эһэлэрин сырдык аатынан көрсөллөр. Фотоаппаратынан дьарыктанар этэ, хаартыскаҕа түһэрэрин сөбүлүүр этэ, наар үөрэ-көтө сылдьар этэ, дьээбэлээх этэ, хаһан даҕаны мөҕүттэ, кыыһыра сылдьарын биһиги көрбөтөхпүт. Потаповтар ийэлэринэн улахан таайдара Петр Саввич Фомин эмиэ бастакы хомуурга ыҥырыллан баран Сталинградка кыргыһыыга киирэн эрэбит диэн фронтан биир сурук ыыппыта. Ол ыйыта онон сураҕа суох сүппүт саллааттар ахсааннарыгар киирбитэ. Оһуругун хойукка дылы эбэм аах, маамам аах өһөп буола-буола ылан ааҕаллар буолар этэ. Уонна ол ол кэнниттэн сэрииттэн эргиллибэтэҕэ. Кинини кэриэстээн бу кини чорооно, испит чорооно, оҥорбут чорооно биһиэхэ аймахтарга кэриэстэбил буола сылдьар билиҥҥиэхэ дылы. Кыайыны уһансыбыт Илья Потапов бойобуой түөһүн үһүс истиэпэннээх килбиэн уонна Аҕа дойду сэриитин уордьаннара мэтээллэрэ киэргэппиттэрэ. Артыыстары кытта доҕордоһоро, дуобаттыырын сөбүлүүрэ. Улахан дьиэ кэргэн аҕа баһылыга оҕолорун, сиэннэрин бэйэтин үтүө холобурунан иитэн таһаарбыта. Долгуйа чуумпураллар дьоһуннаах ветераннар, кэс тылатын ыччаттарын алҕааннар, кинилэргэ кэхтибэт кэрэ кэскили түстүүллэр. Бу курдук иллээх-эйэлээх кэмҥэ аҕаларын, эһэлэрин Илья Потапов олорбут олоҕун кини оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ салҕыыллар. Улуу Кыайыы 70 сылыгар аймах дьон түмсэн, саха саллаатын сырдык мэтириэтин өрө тутан параадка кыттыыны ыллылар. Нюргана Егорова, Баатый Горохов, Саха телевидениета, Дьокуускай.